Ultisne vos scire quid significat Latine vivere, ludere Latine, coquere Latine, cantare Latine, neque ullum vocabulum Anglicum audire? Hoc vobis describam hoc in episodio. Breviter Anglicae dicam. If you're watching this on YouTube, don't forget to subscribe, comment, like our video. It really helps the algorithm and helps our stuff get seen by more people. And if you're listening to this on Spotify or Apple Podcasts, or wherever you get your podcasts, leaving a rating or review makes a huge difference in our stuff being found by other folks. So we'd really appreciate it if you took a couple seconds to do that. Gratias vobis. Ad episodion. Salvete, sodales. Haec series est Rem Tene. Est serie sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas, et hodie vobis cum de Rusticātiōne loqui velim. I'd like to talk with you all today about Rusticātiō, about time spent in the countryside. Hodie vobis cum de Rusticātiōne loqui velim. Singulis aestatibus, every summer, singulis aestatibus, ilsa et ego conventicula Latine loquendi celebramus. Sane, Latine loqui multum nobis placet. Conventiculum Latine loquendi, quod maxime nobis placet est Rusticātiō. Cur Rusticātiō dicitur ruri, in the countryside, ruri conventiculum agimus. Maximum emolumentum benefit, emolumentum rusticātionis est hoc, vere Latine vivere. Apud rusticātionem in iisdem aedibus, in the same building, in the same home, in iisdem aedibus versamur, we spend time, versamur, et pernoctamus, we spend the night, pernoctamus. Apud rusticātionem non solum Latine legimus et loquimur, sed etiam ludimus et coquimus Latine. Omnia agimus, sed tantum Latine. Et quoniam, since, because, quoniam ruri haec agimus, nulla verba Anglica audimus, est vera opportunitas Latine vivendi. Sodales quos ibi conveni sunt optimi. Tempus quod ibi ago, etiam semper optimum est. Manete sodales, nolite abire nam totam rem dicam. Calerius et sine vocabulis Anglicis est etiam opportunitas Latine intelligendi. Intellegetisne viderimus. Salvete sodales, haec series est Rem Tene. Est serie sermonum Latinorum ad linguam Latinam discendam. Mihi nomen est Andreas. Et hodie vobis cum de Rusticātiōne loqui velim. Singulis aestatibus, ilsa et ego conventicula Latine loquendi celebramus. Sane, Latine loqui multum nobis placet. Conventiculum Latine loquendi, quod maxime nobis placet, est Rusticātiō. Cur Rusticātiō dicitur ruri conventiculum agimus. Maximum emolumentum Rusticātionis est hoc, vere Latine vivere. Apud Rusticātionem non solum Latine legimus et loquimur, sed etiam ludimus et coquimus Latine. Omnia agimus, sed tantum Latine. Et quoniam ruri haec agimus, nulla verba Anglica audimus, est vera opportunitas Latine vivendi. Sodales quos ibi conveni sunt optimi. Tempus quod ibi ago etiam semper optimum est. Bene, satis est. Haec hodie habui quae dicerem. Quid vos? Vos ne conventicula Latine loquendi celebratis? Qualia
placentne nobis scribere potestis infra inter commentarios vel etiam apud situm nostrum habesne lac.com linea inclinans contact. Volumus audire responsa vestra. Scribite nobis. Si hoc auditis apud Spotify vel Apple Podcasts, fortasse potestis nos recensere, review us. Nos recensere. Hoc vere est utilissimum, very useful, utilissimum, ut alii homines nos inveniant. Gratias vobis agimus, quod nos loquentes auditis, et gratias quam maximas agimus patronis nostris apud Patreon. Sine illis, haec agere non facile possemus. Et vere, si placet tibi hoc quod agimus, fortasse vis fieri patronus, ecce ligamen infra espositum. Non multum constat, sed multum iuvat. Speramus fore ut hoc episodium vobis placuerit. Non ne tibi placet lingua latina? Specta hanc pelliculam in qua ego quinque consilia aperio discipulis qui diplomata sua accipiunt, et vere consilia tibi fortasse etiam utilia. Curate ut in proximum aleates et mementote sodales. Rem tenete, verba sequentur.